Kenekene. Said from the government that those who got money to build the house. So my big bedroom was badly damaged. So I managed to build that room. Toso mai vavoleka, toso mai vavoleka, toso mai vavoleka.